Mae bore da, croeso cynnes i'r oedfa bore yma yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n hyfryd cael cyfle i addoli gyda'n gilydd ar fore Sul i ddathlu at gyfodiad yr arglwydd Iesu Grist gyda'n gilydd. Croeso arbennig os chi'n ymweld â ni. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi gyda ni y bore yma. Ni'n dymuno bendith Duw ar bob un ohono ni wrth i ni addoli. Fe chi'n gweld mae Emyr yn arwen ni yn yr oedfa bore yma, a bydd hynny'n wir heno os dyw e'n mynd am 5 o'r gloch hefyd. Mae'r bwrdd hefyd wedi osod gyfer cymyn, a mae croeso chi ymuno gyda ni yn cymryd y cymyn gyda'n gilydd os chi'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist, fel eich gwaredwr a charglwydd nes mlaen yn yr oedfa. Ar ddiwedd yr oedfa, pidwch brysio bant, ni'n cael paned gyda'n gilydd ar ddiwedd yr oedfa ac yna am tua 11:15 mae'r ysgolion Sul na'n gychwyn i'r plant ac i'r oedolion. Felly cofiwch am hynny hefyd. Ac am bod y tymor ysgol wedi dechrau, mae fwy o weithgareddau wrthos hon sydd wedi bod. Felly mae'r cwrdd gweddi yma nos Fawrth am 7:45 fel arfer. Ac yna bore coffi yma bore dydd Gwener am 10 o'r gloch. Mae cyfarfod i'r dysgwyr bore dydd Sadwrn yn yr hyb yn Rhybeina. Ac yna, cofiwch bod yr ymddiriedolwyr yn cyfarfod nos Sadwrn fan hyn am 7. Fe ni'n gwerthfawrogi'ch gweddiau chi am hynny. Ac ynghlwm â hynny,
Os ydych chi heb weld yr ebost, bwriad yw cynnal cwrdd aelodau fan hyn ar ddisadwn y 4 o Hydref. Felly rowch hynny yn eich calendar. Os chi'n gwybod bod chi'n methu bod yn bresennol, yna rowch gwybod i ni cyn gynted as i bosib. Mae castell y mis ar gyfer mis Medi yn mynd at Fflir. Mae Fflir yn cychwyn gweithio gyda UCCF, gyda'r myfyrwyr yn y Brifysgol yn Aberystwyth, gwaith Cristnogol gyda'r Undeb Cristnogol fyna, ni'n cofio amdani hi ac fyddwn ni'n clywed mwy am y gwaith hwnnw maes o law, ond mae'r casgliad am y mis yma'n mynd at Fflir. Fel ni'n dweud yma, os dwi'n mynd am 5 o'r gloch, mae yna nifer o hewlydd falle ar gau yn y ddinas prynhawn yma. Dwi'n meddwl bod nifer fawr yn mynd ar gau, ond falle bod e werth i chi wrth chi ystyried ddod i'r oedfa prynhawn yma i gynllunio o flaen llaw a rhag ofn bod un o'r ffyrdd ar gau ac yn eich rhwystro chi. Wel, dyna'r coeddiadau. Newn ni ddod at Dduw mewn gweddi a cychwyn ar naddoliad yn iawn. O arglwydd Dduw, ni am dawelu nawr wrth ddod ger dy frondi. Ni am bod yn ymwybodol bod ni'n gwneud rhywbeth sydd o ddifri ac am baratoi yn hunain i ddod ger dy frondi. Ti sydd yn dduw mawr, yn dduw cyfiawn, yn dduw sanctaidd. Ti sydd yn dduw 3 yn 1, yn dduw tad, mab ac ysbryd lan. Yn dduw tad sydd yn ein caru ni. Yn dduw y mab sydd yn ein hachub ni. Ac yn dduw ysbryd lan sydd yn traws newid ni. Ac yn ein gweddio bore yma bydden ni yn profi dy gariad i wrth i ni addoli. Bod ni'n ymwybodol ac yn deall dy fod ti'n dduw sydd yn gyfiawn wedi trwy yr arglwydd Iesu Grist cael modd i gyfiawnhau yr aniwiol. Ac arglwydd ni'n gweddio bydden ni'n profi sicrwydd da chybiaeth di wrth ni addoli heddi, ac wrth wneud hynny ni'n gweddio bydden ni'n ymwybodol bod ti'n ein dysgu ni ac yn y newid ni wrth newid y ffordd i ni'n meddwl, y pethau ni'n credu, y newid ein emosiynau ni hyd yn oed. Ie, fel bod yn delight ni. Bob amser, dydd a nos, yno ti dy hun. O arglwydd, ni'n ymwybodol bod ni'n gofyn pethau mawr, ond ti'n dduw mawr. A dos dim byd yn amhosib i ti. Ac felly ni'n gofyn am dyfendith di. Ie, arno ni, a'r emyrth fe agor y gair ni. Ni'n cofio am meirion sydd yn pen y bont heddi, yn arwen oedfaon, yn wir ar hyd y lled yn gwlad ni. Ble mae dy air di yn cael ei brigethu'n ffyddlon. Ni'n gweddio am lwyddiant i dy air di, ac am lwyddiant i theglwys di. Ie, bydda hynny'n dod â clod a mawl i enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Ni'n mynd i barhau i addoli trwy ganu, a ni'n mynd i ganu i ddechrau salm efo'n gilydd. Nawr, mae sawl un yma wedi pwyntio mas, sawl gwaith, bod ni ddim yn defnyddio digon ar y llyfr bach oren yma, llyfr o ganeuon y salmau. Ac ges i'n argyhoeddi rhaid cyfaddau dros yr ha. Mae llawer o eglwysi dim ond yn canu'r salmau. Mae hynny wedi bod yn wir trwy hanes yr eglwys. I ni, yn un o'r eglwysi hynny, sydd fwy neu lai'n canu unrhyw beth ond y salmau yn aml iawn. A felly, fi yn fwriadol yn mynd i wneud ymdrech. Fi'n meddwl bydd e'n dda i ni, bod ni yn canu gair Duw. A wrth gwrs, does yna ddim geiriau gwell osa na gair Duw. A felly, ni'n mynd i ganu salm rhif 1 gyda'n gilydd.
bore yma, a fel mae'n digwydd, dyna mae Rodri'n mynd i fod yn neud yn Ysgol Sul yr Oedolion. Felly, os chi'n mynd i'r Ysgol Sul Oedolion, talwch sylwch i cael blas o beth sydd i ddod. Gwyn ei fyd, y sawl, na ddilyn gyngor drwg, na loetra'n chwaith ar y ffordd lle trymwya pechaduriaid ar ei taith, na chyd eistedd a gwatwarwyr, ond sy'n cadw cyfraith Duw, ac yn dofn fyfyrio arni beunydd beunos tra bob byw. Bydd fel coeden wedi ei phlannu ar lan dŵr, yn dwy'n ffrwyth da yn ei ffryd, a'i dail heb wywo. Hynny yw, dyna ni yma i wneud bore yma yn dyfe i signo ar air Duw, mwyn dwy'n ffrwyth ysbrydol iddo fe. Nawn ni sefyll i ganu dyn gilydd. Wel, ni'n bore yma yn ein cyfres ni yn Efengyl Marc. Felly ni'n troi i ddarllen o'r Efengyl yn ôl Marc a pennod 3. Nawr, os nag i chi wedi bod gyda ni cyn hyn wrth i ni edrych ar Efengyl Marc, be ni wedi gweld yn syml, a fi yn crynhoi fan hyn, yn syml iawn, wel mae neges y llyfr yn cael ei roi i ni yn yr bennod gyntaf. Dechrau Efengyl Iesu Grist mab Duw. Mae'r llyfr yma yn newyddion da am yr arglwydd Iesu Grist mab Duw. Ac yna, yn adnod 14 o'r bennod gyntaf, ni'n clywed fod Iesu yn dod a'r Efengyl mae'n cyhoeddi'r neges dda mae'n cyhoeddi yw hyn. Fod yr amser wedi ei gyflawni, a mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos, edifarhewch a chredwch yr Efengyl. Hynny yw, Iesu yw y brenin.
Mae'r brenin wedi cyrraedd. Ynddo fe mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos, ac os ydyn ni yn edifarhau ac yn rhoi'n ffydd ni yn y brenin, ni'n cael dod yn rhan o'r deyrnas yna. A be ni'n gweld wedyn wrth ddarllen ymlaen trwy Efengyl Marc yw sut mae hynny'n edrych. Be mae'n golygu mae Iesu yw y brenin, a sut mae teyrnas Dduw yn edrych, a sut i ni fod i fyw fel pobl sydd yn rhan o deyrnas Dduw. Nawr, ni wedi cyrraedd pennod 3, a nathon ni adael y stori diwetha gyda rai pobl yn gwrthwynebu y deyrnas. Oedd rai pobl ddim yn hoffi yr arglwydd Iesu, ond oedd ddim yn hoffi'r pethau oedd e'n gwneud ac yn dysgu, a ni'n clywed bod yna bobl yn dechrau cynllwynio sut i'w la fe. Ond dyw amser Iesu ddim wedi cyrraedd eto i farw, a felly ni'n darllen ymlaen fel hyn. Felly Marc 3 adnod 7. Aeth Iesu ymaith gyda'i ddisgyblion i lan y môr, ac fe ddilynodd tyrfa fawr o Galilea, ac o Judea a Jerusalem, o Idumea a'r tu hwnt i'r Iorddonen, a chylch Tyrus a Sidon, daeth tyrfa fawr ato. Wedi iddynt glywed y fath bethau mawr yr oedd ef yn ei gwneud. A dywedodd wrth ei ddisgyblion am gael cwch yn barod iddo, rhag i'r dyrfa wasgu arno. Oherwydd yr oedd wedi iachau llawer, ac felly roedd yr holl gleifion yn ymwthio ato i gyffwrdd ag ef. Pan byddai'r ysbrydion aflan yn ei weld, byddant yn syrthio o'i flaen ac yn gweiddi, ti yw mab Duw. A byddai yntau yn ei rhybyddio hwy yn bendant, i beidio a'i wneud yn hysbys. Aeth i fyny i'r mynydd, a galwodd ato y rhai a fynaif, ac eithant ato. Penododd 12, mwyn iddynt fod gydag ef, ac mwyn ei hanfon hwy i bregethu, ac i feddi awdurdod i fwrw allan gythreiliaid. Felly y penododd y 12, ac ar Seimon rhoes yr enw Pedr. Yno Iago fab Zebedeus, ac Ioan brawd Iago, rhoes arnynt hwy yr enw Boanerges, hynny yw meibion y daran. Ac Andreas, a Philip, a Bartholomeus, a Matthew, a Thomas, ac Iago fab Alpheus, a Thaddeus, a Simon y Selot, a Judas Iscariot, yr un a'i bradychodd ef. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Gan ni weddio fy'n gilydd. Arglwydd, ni yn diolch i ti unwaith yn rhagor am yr Efengyl. Fod Iesu Grist, Duw y mab, wedi dod i'n byd ni, mwyn cyhoeddi newyddion da. I ni'n diolch fod wedi dod, y brenin ei hun wedi dod i ganol yr byd tywyll yma. Y byd sydd wedi ei wrthod e. Y byd fyddai yn trial ac yn y diwedd yn ei ladd e. Ond diolch fod Iesu wedi dod mwyn cyhoeddi newyddion da. Bod yna ffordd i ni trwy edifeirwch a ffydd i ddod yn rhan o dy deyrnas di o Dduw. Ac yn wir, yn fwy na hynny, i ddod yn blant i ti. Arglwydd, diolch i ti. Diolch fod na faddeuant pechodau ar gael i ni. Diolch fod na ddechrau newydd ar gael i ni. Diolch fod na lle
wrth y bwrdd i rhai fel ni. Arglwydd yn nes ymlaen yn yr oedfa, byddwn ni'n dod at y cymyn, at swper yr arglwydd, a diolch fod yna le i ni wrth y bwrdd. I ddod ac i fwyta ac i yfed ac i dderbyn bywyd tragwyddol yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac arglwydd ni'n diolch i ti bore yma. Unwaith eto am dy air di. A ni yn gweddio byddwn ni fel pren planedig, fel coeden wedi i blannu ac y byddwn ni yn tynnu ac yn signo ac yn dysgu yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrthyn ni trwy dy air. Ac arglwydd wrth i ni glywed a meddwl a myfyrio ac ymateb arglwydd ni yn gweddio a bydde di yn ein newid ni. Bydde di yn ein achub ni ac yn gwneud ni'n fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. O arglwydd, clyw ein gweddi. Bydd gyda ni nawr. A mynd bod ni yn gofyn y pethau hyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i gael stori'r plant nawr. Os yw'r plant eisiau dod ymlaen? Bore da? Chi'n oce bore yma? Ok, pwy sydd wedi bod nôl yn yr ysgol wrth yma? Do, pawb? Nath chi fwynhau? Ish. Rhai yna chi? Ie, rhai yna chi ish. Rhai yna chi well, felly dal bod ar wylio. Ie. Ond meddwl am un peth nath chi fwynhau am mynd nôl i'r ysgol. Beth ydych chi'n edrych ymlaen fwy am mynd nôl i'r ysgol, Elsie? Dysgu Saesneg. Blwyddyn 3, narch fawr blwyddyn yma. Molly? Marshmallows. Mae Molly mynd i fod yn gwneud ysgol y goedwig blwyddyn yma ac yn gobeithio tost o marshmallows. Yn mynd i wneud s'mores. Beth arall? Hot dogs. Ok. Yna beth arall? Be arall ydych chi'n edrych ymlaen fwy at fynd nôl i'r ysgol? Yna beth arall? Dim beth arall? Pwy ydych chi falle ddim wedi gweld am amser hir dros yr haf? Pwy yw Mira? Dy ffrind, ie? Gennych chi ffrindiau yn yr ysgol? Edrych ymlaen i weld eich ffrindiau chi, ie? A mae ffrindiau'n bwysig ydy, a mae'n neis cael lot o ffrindiau. Nawr, chi'n gwybod, oedd Iesu, pan oedd Iesu ar y ddaear, oedd gen fo ffrindiau. Gen fo lot o ffrindiau, ond oedd hefyd, gen fo ffrindiau da, ond oedd gen fo lot o bobl yn dilyn e. Nathon chi sylwi yn y darlleniad heddiw yma? Oedd Iesu'n siarad am, oedd y darn oedd ni darllen, ac oedd Iesu'n dewis rai o'i ffrindiau fe i wneud gwaith pwysig iawn. Chi'n cofio beth oedden ni'n galw y ffrindiau na oedd Iesu yn dewis i wneud y gwaith pwysig? Ie, da iawn, disgyblion. Disgyblion. A fan hyn hefyd, mae'n cael ddefnyddio fel gair apostol hefyd. Mae'n dewis 12 o'i ddisgyblion o pobl oedd yn dilyn yna i fod yn apostolion a'r gair yna. Ydych chi'n gwybod beth mae apostol yn golygu? Na, mae'n air anodd di. Ond beth mae'n golygu, mae'n dewis nhw i fynd allan gyda neges y newyddion da am Iesu. So dde eisiau i'r 12 person yma fynd allan a dweud wrth pobl eraill amdano fe. Nawr, test fech. Ydych chi'n gwybod beth oedd enw nhw? A falle fyddai angen help pawb a fyddai angen agor yr darlleniad, neu fyddai ddim yn gwybod. So, oedd yna 12, mae gen fi 12 person fan hyn i helpu ni cyfri faint o bobl. Chi'n gwybod enw nhw? Thomas. Iawn, mae gen i un. Reit, gan fi ffindio chi yma. Iawn, pwy arall? Di arni angen lot o help, ie, Molly? Be? Na, dim Noah. Judas, da iawn, dau. Mae'n rhoi nhw fyny fan hyn. O, na, dyn nhw'n mynd i aros fan. Mae'n rhoi ar fan hyn. Dau. Na arall? Na, dim Jacob. Simon Pedr, ie, da iawn. Molly? Caleb. Na, dim Caleb.
So mae gen i Thomas, Pedr a Judas. Chi'n gallu meddwl am yr efengyla yn yr Beibl? Beth yw enw'r? Mae Luc ddim yn un, ond y rai eraill. Iola, ydyn ni'n gallu cael darlleniad nôl fyny lle mae'r actual Iowan, iawn. Iowan yn un o ffrindiau agos. Iesu. Ond y rai o fyna. So, dyn ni wedi gwneud Pedr. A beth oedd yr un yna? Yna beth? Iago. So, mae gennym ni Iago. Arall. Mae gennym ni... Dyn ni wedi gwneud Iowan, ond mae gennym ni Iago arall. So, mae gennym ni 2 Iago. Iawn. Stela nesaf? Beth yw'r hynna? Andreas, da iawn, ie, Philip. Iawn, yn enw yna, Bartholomew. Matthew, ni'n gwneud Thomas, a Iago arall. O, aros na. Fi efo gom. Sut? O, dim ot. O, dyn ni wedi gwneud Judas, do, dyna ni. A wedyn mae gennym ni Thaddeus. A Simon, a Sarah Simon arall wedyn. Okay? Nawr, edrych, mae gennym ni 12 fan hyn. Okay? Nawr, ych chi'n meddwl bod Iesu wedi just dewis 12 fel rhif random, oedd gen fo hoff ffrindiau fo, ac oedd gen fo digwydd bod 12 ffrind. Neu ydy 12 yn fod i atgoffa ni o rhywbeth? Ie, Molly. Atgoffa ni. Ti'n iawn. Mae Iesu yn aml iawn yn neud bethau yn fwriadol. Okay? Mae popeth mae Iesu yn neud yn rhan o cynllun Duw. Ag oedd 12 yn rhif pwysig iawn. Okay? Nawr, dyn ni'n mynd i fynd nôl i'r hen desymad rwan. Okay? Reit nôl yn dechrau'r Beibl, which be ni'n mynd i fod yn neud heddiw yma yn yr ysgol Sul, ni'n dechrau nôl yn y dechrau. Okay? Beth yw'r stori cyntaf ni'n cael? Am Duw yn creu y byd. Iawn, Duw yn creu y byd. A nath Duw creu y byd yn pa fath o byd? Perffaith. Nath o creu byd perffaith. Oedd e'n hollol berffaith. A wedyn, be nath ddigwydd, Molly? Pechod wedi dod i'r byd ac wedi dinistrio popeth. Ac o'r pwynt yna ymlaen, ni'n dysgu yn gweddill y Beibl, mae Duw yn dangos yn slo bach i ni beth yw'r ateb i'r broblem yma. Duw efo ateb, a mae gen fo cynllun mwyn cael ni nôl. Achos ar ôl cael pechod, dyn ni'n methu cael perthynas efo Duw. A rhan o'r dangos beth yw'r cynllun yna oedd dewis pobl. Nawr, chi'n cofio, oedd gen ni un dyn o'r enw Abraham. Chi'n cofio Abraham? A nath Duw addo i Abraham bod yn mynd i achub teulu Abraham. A mynd i ddod y teulu Abraham nôl. Okay? Pwy sy'n cofio beth oedd enw mab Abraham? Isaac. Drwy Isaac, oedd hefyd yn addo bod Duw yn mynd i achub trwy teulu Isaac. A beth oedd enw mab? Oedd gen Isaac 2 fab. Beth oedd enw meibion Isaac neu parin sydd yn dilyn yn bwysig? Dechrau fo Joseph yw mab. Jacob. Iawn, ac oedd Duw yn deud hefyd yn mynd i achub trwy Jacob. A ydych chi'n cofio faint o feibion cafodd Jacob? Clyw. 12. A mae'r 12 mab yna, okay? Pob un, na ni ddim yn trwy yna hynny hefyd. Ond 12 mab, okay? Mae nhw wedyn yn cael teulu, ac yn tyfu, ac yn cael plant, ac yn plant, ac yn plant, a plant yn cael plant, a'r plant yn cael plant. A mae pob un mab, okay? Mae teulu mawr nhw yn troi mewn i llwyth, okay? Achos mae yna loads yn nhw, llwyth yn nhw. Mae teulu mawr, a wedyn mae'r teuluoedd yna i gyd efo'i gilydd yn creu pobl ddew. A mae yna enw arall ni'n galw pobl ddew. Gofyn wneud yn ysgol Sul? Israeliaid. Nawr, cofyn ôl i ysgol Sul blwyddyn diwetha pan oedden ni'n gwneud hanes yr Israeliaid. Beth oedden ni'n dysgu am yr Israeliaid dro ar ôl tro? Beth oedden nhw'n gwneud? Methu, ie? Yeah? Oedden nhw ddim, oedd pethau jyst yn mynd yn anghywir, oedden nhw'n gwneud mes ar ôl mes. A chi'n gwybod, yn y diwedd, oedden nhw dros y lle i gyd. Ac oedden nhw'n ffrio efo'i gilydd. A wedyn oedd lot o'n nhw, reit ar y diwedd, wedi cael ei roi mewn, rhyw fath o carchar, oedden nhw pobl eraill wedi cymryd dros nhw, wedi ymladd yn erbyn nhw a mynd yn nhw i ryfel. Ac oedden nhw i gyd ar wahân fel hyn. Okay? Nawr te, dyn ni'n gwybod bod Duw efo cynllun. Okay? Ac di hwn ddim yn edrych fel lot o ateb, ydy e?
Na, ond o'n i hefyd yn gwybod, dro ar ôl yn yr Hen Testament, pwy mae Duw yn pwyntio ni at? Iesu. A pa mae Iesu'n dod wedyn, mae Iesu yn berffaith. Dydy e? Felly mae o'n gallu bod yn rhan o'r cynllun yna i achub, a mae o'n marw ar y groes, a mae o'n gallu dod yn un ôl at ein gilydd. A trwy ddewis 12 disgybl, mae Iesu sort of yn rhoi cliw, yn dweud, dwi yma i roi dechrau newydd. Mae hwn yn mynd i fod, da ni'n mynd i ddod yn ôl at ei gilydd. Ar hyn o bryd mae Israel ar chwal i gyd, mae pobl ddiw, mae pobl dros y byd i gyd ar chwal mewn mes mawr. Ond mae Iesu'n dewis 12 disgybl i fynd a dweud y newyddion da, ac mae eisiau'r pobl cofio. Cofiwch am yr 12 mab, Jacob, o fi'n dod, a nhw gyd nôl at ei gilydd. A mae yn. A trwy Iesu Grist, mae Duw yn rhoi cynnig, dechrau newydd. Diolch, Molly. Ti'n cael hynny hefyd? Yn rhoi dechrau newydd. A fel hyn, mae yn mynd i achub ni. Diolch. Ie. Achos, chi'n cofio'r dechrau pan oedden ni'n sôn am pam oedd pechod wedi dod i'r byd. Pan oedd pechod wedi dod i'r byd, dyn ni'n ffwrdd ac yn bell i ffwrdd o Dduw. Ond trwy Iesu Grist, mae'n dod â ni nôl at y fe, os ydyn ni'n credu yn Iesu Grist. Chi wedi gwrando yn wych. Neu jyst ei gweddi, a wedyn, awn ni nôl. O Dduw, diolch i ti am cynllun mawr sydd gen i ti, a diolch am ddangos y cynllun yna i'n hachub ni yn y Beibl, o Dad. Diolch bod Iesu wedi dod mwyn cynnig dechrau newydd i ni a cynnig cyflawni pob peth wyt ti wedi addo. Helpu ni nawr rand yn gweddill i'r oedfa. Yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch Catrin. Ni'n mynd i ganu eto fy'n gilydd. Gobaith dyn yw Crist a'i groes. Pa obaith sydd i ni drwy'n hoes? Dim ond Crist. Crist a'i groes. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu efo'n gilydd.
gyda fi i'r adran y ddarllenon ni yn Marc penod 3 ac adnodau 7 ymlaen i 19. A falle, os i ni'n onest, ar yr olwg gyntaf bod y testyn yma yn edrych yn ddigon dinod. Iesu yn apwyntio 12 o'i ddisgyblion i fod, wel, dyw'r term ddim yn ymddangos fan hyn, ond i fod yn apostolion. Falle bod ni'n meddwl i'n hun, wel, chymod, oedd lot o ffys, wythnos yma yn doedd am Keir Starmer yn gorfod dewis pobl newydd ar gyfer y cabinet. Efe jyst rhywbeth fel yna wedi, ydy e'n ddiddorol i rai pobl, fel gweinidogion, ond i bawb arall, dwi ddim wir yn neud lot o wahaniaeth be mae Iesu'n gwneud fan hyn. Wel na, ddim o gwbl. Hynny, prin iawn ydyn ni'n gallu edrych ar unrhyw beth mae Iesu yn gwneud a dweud fod e'n ddinod. Na, fel arfer, mae yna arwydd o cad. Mae yna reswm pendant dros yr hyn mae'r arglwydd Iesu yn ei wneud. Felly, y cwestiwn fi eisiau gofyn bore yma yw, beth yw arwydd o cad hyn? Beth yw arwydd o cad dewis y 12? A fi'n credu bod ni'n gallu nodi 4 peth, o leia, falle allwch chi feddwl am fwy, ond 4 peth sydd yn arwydd o cael fan hyn am Iesu yn dewis 12 apostol. 4 reswm dros y digwyddiad yma sy'n dangos rhywbeth i ni bore yma, yn gwneud gwahaniaeth yn ein bywyd ni y bore yma. 4 reswm. Y reswm cyntaf, gallwn ni alw yn reswm ymarferol. Reswm ymarferol. A be fi'n golygu yw hyn, mae Iesu yn penodi y 12 mwyn i fwy o bobl glywed y newyddion da. Nathon ni ddarllen yn dechrau'r darlleniad, mae Iesu wedi bod yn dysgu yn ac yna mae'n mynd ymaith gyda'i ddisgyblion, ond mae tyrfan i ddilyn o Galilea. Ac yna mae yna fwy o bobl yn dod ato fe o'r holl lefydd gwahanol yma. A mae cymaint ohonyn nhw, a maen nhw mor anghennus, ni'n clywed bod na rhyw fath o squash yn digwydd. Maen nhw'n ymwthio, maen nhw gyd mor desperate i gyffwrdd yn Iesu Grist. A mae hynny'n beth peryglus yn ydy. Hynny yw siarad yn ymarferol, dyw hynny ddim yn sefyllfa diogel. A ni'n clywed weithiau yn dyn ni mewn rhannu o'r byd, hyd yn oed yn y wlad yma, mewn digwyddiadau gemau pêl-droed, mae pobl yn gallu cael ei anafu. Mae pobl yn gallu cael ei lladd, hyd yn oed os oes gormod o bobl yn gwasgu at ei gilydd. Ond mae Iesu eisiau i'r bobl yma i glywed. A felly i ddechrau, be mae'n gwneud yw, wel, ni'n clywed bod yna gwch yn cael ei baratoi, a ni'n clywed mewn man arall bod e'n mynd allan yn y cwch, ychydig bach o'r lan, fel bod pawb yn gallu, beth, nid cyffwrdd â fe, achos nid dynoddi hangen penna nhw, ond clywed. Clywed yr hyn sydd ganddo fe i ddweud. Ond yna, y peth nesaf ni'n clywed fan hyn, ydy fe, mewn ffordd ymarferol iawn, mae Iesu yn penodi. Yn adnodi 12 o'i ddisgyblion i fynd allan ar ei rhan. Yr apostolion, y rai sydd yn cael ei hanfon. A sylwch, dyn nhw ddim yn cael ei hanfon allan i just gwneud a dweud be bynnag maen nhw eisiau. Na, mae'n y gyfrifoldeb penodol yn does, adnod 14, penod o 12, mwyn iddynt fod gydag ef, ac mwyn ei hanfon hwy i bregethu, ac i feddi awdurdod i fwrw allan gythreiliad, a mewn man arall ni'n clywed iachau hefyd. Mae'r apostolion yma i fod gyda Iesu. Maen nhw fod yn agos ato fe, yn ei wylio fe,
yn dysgu ganddo fe, yn eistedd wrth ei draed. Maen nhw fod yn dystion, rhain fydd y tystion yw fywyd a'i farwolaeth ac yw atgyfodiad Ond y reswm mae'n penodi nhw fan hyn yw i fynd allan i ddweud wrth bobl. Mae Iesu eisiau i bobl clywed. Dim ond un Iesu sydd, ac ar y foment, oedd y tyrfaoedd i gyd yn ymwthio ac yn ymwasgu ato fe, ac oedd pawb ddim yn gallu clywed, a felly mae Iesu yn anfon mwy. Fel bod mwy o bobl yn gallu clywed y newyddion da. Mae'n reswm hynod ymarferol, yn dydi? Nawr, dyw 12 ddim yn lot, dyw ddim yn swnio fel lot, ydy e? O'ch fe, fi wrth y modd efo'r fi ddim yn un am mathemateg, ond mae'r mathemateg fan hyn yn drawiadol. 12 person yn dweud wrth 12 person arall. A'r 12 arall yna yn dweud wrth 12 arall. Chymod be, mewn llai na 12 cam, chi wedi cyfro'r byd i gyd. Mae Iesu fan hyn yn gosod rhywbeth mewn lle pam? Wel, yn y lle cyntaf, reswm ymarferol mwyn i bobl glywed y newyddion da. Ac wrth gwrs, lle mae'r llwybr yma'n mynd i arwain? Wel, ar ôl i Iesu atgyfodi ac esgyn i'r nef, mae'n mynd i dywallt yr ysbryd glân ar ei apostolion a'r disgyblion eraill, ond mae'r apostolion yna yn mynd i fynd allan i dystio iddo fe, a mae yna testament newydd yn mynd i gael i ysgrifennu, a mae'r newyddion yn mynd i lledu, ac yna yn rannau gwahanol o'r byd, mae yna eglwysi mynd i ffurfio, a mae yna arweinwyr newydd yn mynd i gael ei penodi gan yr eglwysi yna, ac yn mynd i ddarllen gair Duw, a cyhoeddi'r newyddion da. Wrth apwyntio'r 12, mae Iesu yn dangos i ni bod eisiau i chi i glywed. Dwi ddim eisiau i bobl jyst i ddod ato fe a cyffwrdd ynddo fe a cael ei iachau yn gorfforol neu i ryddhau o'r ysbrydion aflan, fod hynny'n dda ac yn bwysig. Ond mae eisiau i bobl clywed mwy a mwy. Mae eisiau i chi bore yma i glywed ac i gredu'r neges yma. Ac yna mae eisiau i ni i fynd allan ac i ddweud wrth eraill. Na reswm cyntaf, reswm ymarferol. Ail reswm, gallwn ni alw hwn yn reswm diwynyddol. Hynny yw rhywbeth sydd yn dysgu ni am Dduw neu am yr arglwydd ac amdano ni. Mae Iesu fan hyn yn penodi'r 12 mwyn dangos i ni pwy yw e. Mae Catrin yn sôn am hyn yn y stori plant. Os chi'n darllen eich Beibl, os chi'n darllen trwy'r Hen Testament, newch chi weld yn fuan iawn fod rifau yn bwysig. Mae rifau yn gallu gweithredu fel symbolau, yn gallu dysgu rhywbeth i ni. A felly fan hyn, wrth i Iesu apwyntio 12, dylse'r rif yna fod yn canu clychau yn ein meddwl ni. A mae'n amlwg fod e'n bwysig, achos dyw Marc ddim jyst yn enwi nhw, a gallai fe jyst i wneud hynny, gallai fe a bod ni wedyn yn cyfri 1, 2, 3, 4, mae'n anodd cofio'r enwau i gyd. Mae'n y ddwsyn. Ond na, mae'n dweud, adnod 14, penododd 12, ac yna erbyn i ni gyrraedd adnod 16, felly y penododd y 12. Y 12. Pam 12? Wel, dwi ddim yn rocket science. Dwi ddim yn rhyw ddirgelwch mawr os i chi wedi darllen yr Hen Testament o gwbl. Na, ni wedi clywed yn do fod Duw wedi dewis Abraham a'i deulu Fod Abraham wedi cael mab o'r enw Isaac, fod Isaac wedi cael mab o'r enw Jacob, fod Jacob wedi cael 12 o feibion. A'r 12 mab yna oedd sylfaenu y 12 llwyth, cenedl Israel. Felly pan ni'n clywed 12 yn y Beibl, dylsyn meddwl ni fod yn mynd at Israel, at pobl Dduw. Felly be mae Iesu'n gwneud fan hyn? Wrth penodi 12, wel mae'n gwneud rhywbeth
diwynyddol. Mae'n gwneud rhywbeth arwyddocaol. Mae'n dangos i ni bod wedi dod i ddechrau rhywbeth newydd. Rhywbeth cysylltiedig ar hyn, ond sydd yn newydd. Mae wedi dod i ddangos, mewn ffordd, Israel newydd. Neu falle'n well i ddweud, dangos pwy yw y gwir Israel. Mae Iesu fan hyn wrth penodi'r 12 yn dangos mae nawr nid y ffordd i fod yn rhan o bobl Dduw yw trwy cael eich geni i deulu penodol. Neu trwy gael eich enweidi a cheisio dod yn rhan o'r genedl arbennig yna. Na, mae Iesu yn dangos y ffordd i fod yn rhan o bobl Dduw. Y ffordd i fod yn rhan o deulu Duw. Y ffordd i fod yn rhan o Israel, pobl etholedig Duw, yw trwyddo fe. Trwy perthyn iddo fe. Trwy rando ar ei alwad A falle bod yna rhywbeth mwy eto na hynny. Chi'n cofio, mae 12 yn amlwg yn dydy yn yr Hen Testament, ond chi'n cofio, bydd rai o'n chi'n cofio, llyfr Numeri, pennod 13. Mae Moses yn anfon allan ysbiwyr, chi'n cofio? Maen nhw cyrraedd gwlad yr Addewid a mae Moses yn anfon allan ysbiwyr i sbio'r wlad, i baratoi ar gyfer yr hyn oedd i ddod. A sawl un ohonyn nhw? 12. Un o bob llwyth, yn dyfe? 12 yn mynd allan i baratoi'r ffordd i fod ar gyfer y gwaith oedd i ddod. Nawr, dyma'r mwyafrif o'r 12 yna'n methu yn ei gwaith mewn gwirionedd a'r bobl ddim ar y pryd yn mynd ymlaen i feddiannu'r wlad. Fan hyn, mae fel petai Iesu wrth iddo fe ddewis y 12 a'i hanfon nhw allan i bregethu ac i fwrw allan cythreiliad ac i achau. Mae fel petai yn dweud, chi'n mynd i feddiannu nid jyst y wlad, ond y byd. Mae'r ddeiar i gyd yn eiddo i fi. Reswm diwynyddol. Wrth i Iesu penodi'r 12, mae'n dweud, dyma fy mhobl i. Fi eisiau chi bod yn rhan ohono fe. Fi eisiau'r byd i gyd i ddod ato fi. Trydydd arwyddocad, reswm bugeiliol. Reswm bugeiliol. A be fi'n golygu wrth hynny yw hyn. Mae Iesu'n penodi'r 12 mwyn ein cysuro ni ac i'n rybuddio ni. Dyna mae bugail yn aml yn gwneud, yn dyfe? Yn cysuro a rybuddio. Wrth i ni edrych ar yr apostolion, wrth i ni feddwl amdanyn nhw fel arweinwyr cyntaf yr eglwys, meddwl amdanyn nhw fel y pileri, y pillars yn yr eglwys wedi adeiladu ar y sylfaen sef Crist. Be ni'n gweld? Wel, ni'n cael blas o'r math o bobl mae Iesu'n galw. Ni'n cael blas o'r math o bobl mae Iesu yn derbyn ato fe. Nawr, wrth gwrs, mae'n y fwy i ddweud am hyn, a os chi'n darllen ymlaen ym Mhenod 3, fe nawn ni glywed mwy am yr amrywiaeth sydd o fewn yr eglwys. Ond hyd yn oed fan hyn, pan ni'n edrych ar y 12, nag oes na gysur. Be sy'n taro chi wrth ddarllen y restr yna o enwau? Wel, be dylsyn taro ni yw bod nhw'n real mixed bag. A real ragtag bunch of misfits. Simon Pedr. Fe yw'r graig. Fe fydd arweinydd yr apostolion. Ond pwy yw e? Wel, pysgotwr, bach dyn od, digon byrbwyll ei ffordd. Ni'n clywed am Iago a Ioan, mae Iesu'n rhoi nickname iddyn nhw fyd.
Boan erges, meibion y daran. Dynion falle ymfflamychol, rhy barod i golli eu tymer. Ni'n clywed am Matthew. Matthew Levi, y casglwr trethu. Yr un oedd ar un adeg wedi bradychu ei genedl a'i dduw. Ni'n clywed am Philip. Philip yr un fydd efo pob math o gwestiynau ddigon twp. Dylse fe rili gwybod yr atebion iddyn nhw yn barod. Ni'n clywed am Thomas. Yr un sydd amau yr atgyfodiad nes bod e'n cael gweld. A mae fe'n dweud nes bod e'n cael cyffwrdd yn yr arglwydd. Ni'n clywed am Simon y Selot. Un oedd ar un adeg o leia yn eithafwr gwleidyddol, yn zealot, yn rhan o'r grŵp yma'r Selotiaid. Mae'n y fwy fi'n siŵr gallen ni ddweud amdano nhw, ond dream team? Na, ddim wir. Os ych chi'n mynd i roi grŵp at ei gilydd, mwyn trial newid y byd, efe rhain bys chi di dewis? Anhebygol. Ond dyma'r bobl mae Iesu yn dewis. A mae'n gysur ryfeddol yn hyn i ni yn does. Wrth i Iesu ddewis nhw, chi'n teimlo bod e'n trial dangos i ni sydd yn dod ar eu holen nhw, dyma'r math o bobl fi'n galw ato fi. Oedd e'n nabod nhw, oedd e'n nabod i cefndir nhw, oedd e'n gallu nabod i cymeriadau nhw, mae'n rhoi nicknames i rai ohonyn nhw sy'n adlewyrchu'r math o bobl o nhw, oedd e'n gwybod i gwendidau nhw, i amheuon nhw. Mae dal yn galw nhw. Mae dal yn rhoi gwaith iddyn nhw i'w wneud. Mae'n gysur ryfeddol fan hyn. Ond wrth gwrs mae'n y rybydd hefyd, ond oes. Mae'n y rybydd adnod 19. A Judas Iscariot, yr un a'i bradychodd ef. Mae Iesu'n gwahodd unrhyw un i ddod ato fe, mae'n gwahodd ni i ddod fel ydyn ni. Ni ddim angen newid cyn dod at yr arglwydd Iesu Grist, ond os i ni yn mynd i ddod ato fe, mae rhaid i ni ddod ato fe mewn gwirionedd. O Judas di twyllo'r disgyblion eraill. Peidiwch meddwl bod chi'n gallu twyllo'r arglwydd. Mae Duw yn adnabod y galon. Mae'n y rybydd fan hyn, ond does, oedd y disgyblion i gyd yn ffôl ac yn gwneud ac yn dweud pethau ddigon twp. A chymod, os i chi fel na, mae lle i chi i ddod. Ond byddwch yn ofalus, peidiwch meddwl, wel, just achos bod chi yng nghanol y dorf, just achos bod chi yma, mewn oedfa, bod chi yn Gristion. Oedd Judas yng nghanol y 12. Ond y gwir yw, doedd e ddim wedi credu. Mae'n y rybydd yn does. Rhaid i bob un ohonyn ni chwilio yn calonau ni. Ni methu twyllio'r arglwydd, a felly mae eisiau ni edifarhau. Mae eisiau ni chwilio ein bywyd ni. Mae'n amlwg wrth i chi darllen ymlaen fod gan Judas wendidau a temptasiynau. Mae'n rhoi fewn i'r temptasiynau yna a'r diafol yn ei arwain yn hynny. Ond os i ni yn edrych ar ein bywyd ni a ni'n gweld rhyw bechodau cudd, mae eisiau ni gael gwared arnyn nhw. Taflu nhw i ffwrdd a dod a cheisio'r arglwydd sydd yn barod i dderbyn. A sydd yn barod i faddau. Mae hwn yn arwain ni mewn ffordd at ein pwynt ola ni, y reswm ola. Reswm aberthol. Reswm aberthol. Mae Iesu yn penodi'r 12
mwyn cerdded y llwybr sy'n arwain i'r groes. Pam penodi'r 12? Achos mae Iesu eisiau aberthu ei hun. Dwi ddim yn amlwg ar y pwynt yma. Oedd Iesu'n gwybod am Judas. Oedd yr ysbryd wedi datguddio i Iesu yn ei ddyndod, mae Judas oedd yr un fyddai yn ei frydychu. Ni ddim yn gwybod. Nes ymlaen, mae'n amlwg fod Iesu yn gwybod. Yn sicr erbyn y diwedd, mae'n dweud wrth Judas, hyn rwy ti am i wneud, brysia i'w gyflawni. Ond fan hyn, oedd Iesu yn sicr yn gwybod bod un o'i ddisgyblion yn mynd i'w fradychu. Wrth i'r arglwydd Iesu Grist yn ei fagwraeth, wrth oedd e tyfu lan yn darllen yr Hen Testament, darllen llyfr y Salmau, bydde fe'n gwybod. Bydde fe wedi dod i'r casgliad. Yn sicr, mae fe yw'r Meseia a fod un o'i ffrindiau penna fe yn mynd i'w fradychu. A bod hynny'n mynd i arwain at ei farwolaeth. A dwi Iesu ddim yn trial osgoi hynny, ydy e? O'n i'n cael yn atgoffa o'r stori Sleeping Beauty. Cofio Sleeping Beauty am yr rach, Maleficent yma. Mae hi yn dweud am y babi bach yma, yr ora. Pan mae hi'n tyfu lan, mae'n mynd i brifo'i bisi ar droell, ar spinning wheel, ac yn mynd i farw. Yeah? Ac chi'n cofio, mae tad yr ora, y brenin, be mae e'n gwneud? Mae'n llosgu pob troell yn y wlad. Chi'n cofio yna? Pam? Wel, achos mae e'n meddwl yw hi'n, os i fi'n llosgu'r holl spinning wheels, bydd dim un ar ôl, a felly bydd hi yn ddiogel. Gallai Iesu, os oedd eisiau ysgoi yr hyn oedd o'i flanau, bydde wedi gallu peidio penodi'r 12. Gallai wedi cuddio mewn rhyw ogof ar hyd i fywyd. A na, nid yna ni'n gweld, efe, yn amlwg, dro ar ôl tro, mor glir yn dydy, dyw Iesu ddim yn osgoi y llwybr sydd o'i flanau. Mae'n penodi'r 12 gan wybod lle mae hynny'n mynd i arwain. Mae'n gwybod yn barod fod pobl yn cynllunio ac yn cynllwynio i'w laddau. A mae'n gwybod nawr mae'r 12 yma'r 12 ffrind agosa. Mae nhw yn mynd i fersiomi, pob un ohonyn nhw. Mae nhw yn mynd i fod yn araf i ddeall, mae nhw'n mynd i gwmpo mas ymhlith ei gilydd am pwy yw'r mwyaf. A mae'n gwybod fod y bwynt yn dod lle bydd y bugail yn cael ei daro a bydd y defaid yn gwasgaru. Bydd pob un o'r rhain yn cefnu arno fe a ryw bwynt. A mae'n gwybod bydd un ohonyn nhw yn ei fradychu ac yn ei werthu am 30 darn o arian. Ond mae yn dal i'w caru nhw, a mae'n dal i'w dewis nhw. Wrth penodi'r 12, mae Iesu'n dangos fod e'n barod i wneud beth bynnag mae'n ei gostio mwyn gwynebu'r groes. Mae'n barod i gael ei fradychu gan un o'i ffrindiau penna. Pam? Mwyn aberthu ei hun. Pam? Achos na'r unig ffordd i achub pobl fel Pedr a'r gweddill ohonyn nhw a chi a fi. Yr unig ffordd i bobl fel chi a fi clywed y newyddion da. Yr unig ffordd fod yna newyddion da o gwbl i'w glywed. Yr unig ffordd mae pobl fel chi a fi yn mynd i allu credu a dod yn rhan o'i bobl a cael y cysur o wybod ein bod ni yn blant Duw ac yn rhan o teyrnas Dduw yw os yw Iesu yn marw drosto ni ac yn cymryd ein pechod ni arno fe ei hun. Wrth penodi'r 12, mae'n dangos fod e'n barod
i wneud hynny. Diolch iddo. Amen. Amen. Gawn ni air o weddi. O, Dduw ein tad, ni'n diolch i ti. Ie, am yr arglwydd Iesu. Fod yr holl bethau, mae'n gwneud ac yn dweud, yn arwydd o cael arglwydd, yn dangos pethau i ni amdano fe ac amdano ti, o dad, ac amdano ni. A mae'n hangen ni, ac am yr hyn o fe wedi dod i'w wneud. A dad, ni'n diolch i ti am yr hyn ni wedi i weld yn dy air di, a ni'n gofyn nawr yn neud i barhau i siarad â ni. Yn y munudau nesaf wrth i ni ddod at y cymyn arglwydd, a wneud i, pob un ohono ni, yn ôl ein amrywiol anghenion, wneud i siarad â ni. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Cyn bod ni'n dod at y cymyn, wnawn ni ganu rhif 34 yng Nghrymawd 2. O'r fath dywyllwch sy'n llethu ein byd. A'r cytgan, tyrd i'n plith ni, arglwydd Iesu. Tywallt dy ysbryd yn awr, tyrd i'n plith ni, arglwydd Iesu. Tywallt dy ysbryd o'r nef i lawr. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu.
Ni'n dod yn awr at bwrdd y cymyn, lle i ni yn cael cymundeb a'n gilydd, a mae hynny'n bwysig. Ni'n dod at un corff a un cwpan. Ni'n dod yn bobl yr arglwydd. Trwy ffydd y gwir Israel. Mae unrhyw un o bob cenedl ac iaith yn cael perthyn iddi trwy y mab yr arglwydd Iesu Grist. Ond i ni hefyd yn cael cymundeb a Duw. I ni'n cael mwynhau yn awr. Y newyddion da sydd wedi dod i ni. Y newyddion da i ni wedi gredu a y newyddion da yma sydd wedi'n hachub ni. Bod ni yn cael bod yn blant Duw. A felly, bore yma, os ych chi'n Gristion, os ych chi, ddim yn berffaith, dim un o'r apostolion yn berffaith, ond os ych chi yn eich calon wedi edifyrhau a wedi credu yr efengil yna, ni'n croesawu chi i gymryd, bwytewch ac yfwch a llawenhewch yn yr arglwydd. Os ych chi ddim yn Gristion, ni'n gofyn i chi beidio cymryd. Ni wedi clywed yn dod o'r rybydd yna, mae modd bod yng nghanol pobl ddiw, heb bod ni yn hunan wir wedi credu, a falle bod hynny'n wir amdano chi bore yma. A felly, chwiliwch eich calon, ond peidiwch bore yma nawr bita y gyfed, ond ceisiwch yr arglwydd yn eich calon, a dewch i siarad ag un ohono ni ar y diwedd, byddwn ni wrth ein bodd yn cael sgwrs a cael gweddio gyda chi. Does dim gluten yn y baras, dim alcohol yn y ddiod, felly peidiwch gadlu hynny fod yn rhwystyr. Fi'n mynd i ofyn i Rodri i weddio, ac yna byddwn ni'n dosbarthu y bara a'r gwyn cymerwch, ond cadwch nhw, ac yna na i arwain ni wrth i ni fwyta ac yfed gyda'n gilydd. Diolch, Rodri. Newn ni weddio. O arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti bod yr arglwydd Iesu Grist heb osgoi yr hyn oedd ei flaen bod wedi bod yn ifydd i dorchymyn di, bod wedi dygaru di ac wedi bod yn ffyddlon i alwad i arno fe i rhoi ei hun yn ein lle ni. O arglwydd, ni'n synnu at y fath aberth dros rai fel ni. Arglwydd, ni'n ystyried y deuddeg gath ei galw ac yn ymwybodol bod ni yn sicr ddim gwell ac mwy na thebyg tipyn gwaith. Ac eto, ni'n diolch i ti bod ni'n dod yn gallu cymryd o'r bara ac o'r gwyn bod rhan gyda ni yng nghorff yr arglwydd Iesu Grist, yn ei fywyd yn ei aberth drosto ni. O Dduw, ni'n diolch i ti bod ni ddim yn dod bore yma ar sail ein cyfiawnder ni, ond ei gyfiawnder a'i ufuddod a'i gariad O Dduw, ni'n diolch i ti bod ni bore yma yn sefyll yn yr arglwydd Iesu Grist o dy flaen di. Arglwydd yn gweddio byddai'r pethau yma yn effeithio arno ni ac yn aros yn ein meddyliau ni. A byddai ni wrth gymuno gyda'n gilydd, byddai ti'n uno ni at ein gilydd. A byddai ni ym mhob peth am wasanaethu yr arglwydd Iesu Grist, am sôn amdano fe, a gweld deyrnas yn cynyddu. Arglwydd, ni'n diolch i ti, bod na ddydd yn dod ble byddwn ni ddim yn gorfod cymryd ar elfennau y mwyach, o bydd na dyrfa, y di-rifedu, yn daddoli di.
wyneb yn wyneb. Diolch Arglwydd. Amen. Corinthiad. Fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef, gymryd bara. Ac wedi ddod diolch, fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Gadewch ni fwyta gyda'n gilydd. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ar y fwchef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, a rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Gadewch ni yfed ac yn ar ôl i ni yfed bydd gwydion yn ein harwain ni mewn gweddi. O Dduw ein tad i ni yn diolch i ti, fod y ras di yn fwy na'n pechod ni. Os byddwn ni yn edrych arno ni'n hunain bore yma, arglwydd pwy a saif. Ond diolch bod ni wedi cael ein atgoffa nawr, ni beidio edrych arno ni, ond i edrych ar Iesu Grist. Ei fod ei gyfiawnder yn ddigon i achub pechadur fel fi. O arglwydd ni'n diolch i ti am aberth digonol yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd, hyd yn oed yn y munudau yma, bydde di yn rhoi ryw olwg fwy i ni ohono fe, o'i aberth e. Bydde di yn rhoi ryw olwg mwy i ni, o dy gariad di yn rhoi dy unig anedig fab i ddioddef mwyn prynu pechaduriaid fel ni. O arglwydd gna'r pethau yma gyffwrdd â ni fwy,
go arglwydr o reality, y ffaith fod ni yn cymryd y bara ac yn cymryd y gwyn, hyd nes y daw, bod na ddydd pan bydd e yn dod nôl, ac felly o arglwydd gna ni'n barod i'r dydd yna, a gna ni'n bobl sydd yn gwahodd eraill i lawenydd yr efengyl cyn ei bod i'n rhy hwyr o arglwydd. Derbyn ni nawr yn ddiolchgar am yr arglwydd Iesu Grist. Amen. O ganwn ni unwaith eto wrth i ni orffen bore yma. Rhif 16 yn yr atodiad. Dyma babell y cyfarfod. Dyma gymod yn y gwaed. Dyma noddfa i lofruddion, dyma i gleifion, feddyg, rhad. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu. Nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni oll, o'r awr hon ac hyd byth.